Listonosz przynosi mi list. Otwieram go wolno. Wiem, co tam będzie. Czemu pan do nas nie wraca? Niech pan dłużej nie igra z losem. Na co pan czeka? Na karierę Norwida? Już pan ją zdobył. Nikt pana tu nie zna. W nocy chłodny od lęku. Płynę wysoko w balonie i widzę me życie w dole rozwiane i rozwłóczone jak puste ścierniska. Widzę wyraźnie w nocy, w ciemności pociąg zajeżdża dymiący, stacja się świeci, a na peronie chodzi mój ojciec i matka. Umarli. Widzę w ciemności mieszkania warszawskie. Mieszkania paryskie i miłość. Wszystko jest drobne, białe, skostniałe, podobne do ziarnek ryżu. Płynę balonem nad okolicą tak dobrze znaną, nad własnym śladem. Liczę to wszystko, co przeminęło i jeszcze przemija, aby obumrzeć. Płynę balonem nad samym sobą i widzę ciemność moją, jak w świetle. Pociąg się dymi na stacji. Chłodny od lęku, zbudzony w nocy, przeliczam wszystko nieprzeliczone. Ćwiczę się w śmierci. Zielono mam w głowie i fiołki w niej kwitną. Na klumbach mych myśli sadzone za młodu. Pod słońcem, co dało mi duszę błękitną i który mi świeci bez trosk i zachodu. Obnoszę po ludziach mój uśmiech i bukiety rozdaję wkoło. I jestem radosną wichurą zachwytu i szczęścia poety. Co zamiast człowiekiem powinien być wiosną. Na przełajgonie, jak wyżeł przez świat, po zamiatanych miotłą wichru drogach, bez wypoczynku 25 lat, na roztańczonych 10 mych nogach. W duszy codziennie wesołe mam święta, na pocałunki liczę roku pojęć. Wszystkie kochają się we mnie dziewczęta, bo jestem, mówcie co chcecie, przystojny. A wy, więc naprzód, cała sfora nas, a nie, to z drogi, precz mi się wynoście i dalej jedźcie, że kiedyś, raz, gdzieś zdarzyła wam się straszna dziura w moście. Skok o tyczce. Już odbił się, już płynie. Boską równowagą rozpina się na drzewcu i wieje jak flagą. Dolata do poprzeczki i z nagłym trzepotem przerzuca się, jak gdyby był ptakiem i kotem. Zatrzymajcie go w locie, niech w górze zastygnie, niech w tył odrzuci tyczkę, niepotrzebną dźwignie, niech tak trwa. Niech tak wisi owinięty chmurą, rozpylony w powietrzu, leciutki jak pióro. Nie opadnie na siłach, nie osłabnie w pędzie, jeszcze wyżej się wzniesie nad wszystkie krawędzie. Odpowie nam z wysoka, odkrzyknie się echem, że leci prosto w niebo, jest naszym oddechem. Poduszka szpitalna. Daj mi pod głowę poduszkę.
poduszkę inną z ogrodów i łąk. Trzeba mi jeszcze zachwytu. Daj mi poduszkę uszytą co najmniej z obłoków. Chciałbym usnąć wysoko i z twoich rąk. Trzeba mi jeszcze zdziwienia, jeszcze ptaków w zamszowej mgle, ptasiego zadomowienia w cynowo-srebrzystych przestrzeniach wiszących nad nami stromo, kończących się nie wiadomo gdzie. A tu jest tylko namiot tlenowy i szklisty lakier sufitu i ścian, jakiś spokój sztywnieje nade mną. Znowu puls liczą? Nic się nie dzieje. I tylko lekarz poduszkę przy głowie poprawia mi, pewnie z ziół pionowych, szorstką od klęsk i ran. Nacichły wszystkie wiatry, od lądu, od morza umilkły wszystkie burze, spaliły się słowa. Nadeszła wtedy wielka, stanęła u łoża i wokół rozpostarła się puszcza jodłowa. Wiedziałem, że tu przyjdziesz, czarna, nieodgadła. Wiedziałem, że jak matka stęskniona mnie czekasz, po sercu mi się słodycz twoja w krąg rozpadła. Wiedziałem, że śmierć przyjdzie jak ostatni lekarz. Myślałem tylko jeszcze, że sam was uleczę, zanim posiądę wiedzę, która dziś mi na nic. Zostawiłem wam serce, martwe i człowiecze, a wziąłem spokój puszczy i wieczność bez granic. Przyszłaś, ziemia ojczysta, zasypałaś oczy ostatnią ciepłą garścią mego uwielbienia. Jeszcze słyszę, jak szum twój nade mną się toczy, nad światem, nad urodą, nad nędzą istnienia. Listopad 1918. To jest ostatnia jesień, niebezpieczna pora i ostatnie zarosłe niewolą przysłowie. Zwołajcie nocne zjawy i wpuśćcie upiora. Niech pyta i niech naród mu teraz odpowie. Niech spojrzą sobie w oczy dwa widma i wrogi i rozstrzygną, kto kogo na nowo powali. Ta przeszłość kościotrupia, talizman złowrogi, czy lud, co ciągnie z krzykiem i nie wie, co dalej. Wybierać trzeba szybko, raz jeden na wieki. Jeśli wolność, to twardą, bez łez i zalotów. To nic, że miasto śpiewa i płaczą powieki. Kto na wierzch ją wywłóczy, na wszystko jest gotów. Najwyższy czas! Już wieje niebezpieczną porą, już dymi mokry dworzec i dudni pociągiem. Czy teraz jesień wygnać? Niech sami wybiorą. Czy martwe truchło wynieść do góry posągiem? Wstrzymajcie szumny pochód. Niech stanie na mieście i usta rozkrzyczane w milczenie pozbiera. Jedno jest tylko hasło, milcząco je nieście.
wierzy się lub nie wierzy. Żyje lub umiera. Zdejmijcie ze mnie krzyże. Łamią mi ramiona. Znieście ciała Chrystusów i w noc je owincie. Niech na ścianach mych głowa krwawiąca nie kona. I nie błądzi po mieście, jak po labiryncie wśród ulic się nie tłucze. W ich ścisku nie straszy upiór starej świętości, znużony nadmiernie, skazany, aby w twarzy przeglądać się waszej i w muzeach by gubić z korony swej ciernie. Jestem miasto Golgoty. Na słońcu spalone mam na czole katedrę, kamienną koronę. Żebra ulic wyschnięte, kość ostrą jak grabi, w sercu szum wielkich wiatrów i zapach Arabii. Przez uszy mi się rzeka bezsenna przelewa i cieknie pod mostami i szumu mi drzewa. Tatu, nie zostawcie tutaj. Mrowisko w pustyni opuszczone po wiekach niechaj wciąż pustoszeje. Niech nikt mnie już nie wielbi i o nic nie wini. Czas jest pusty, jak pamięć zgubiona w przyszłości. Czas jest straszny, jak słońce, jak udar słoneczny. Czas nienawistnie silny, bezsilny i wieczny. Okno na drugim, drugie nad dziesiątym, pięćdziesiąte przy setnym, sto nad horyzontem, milion okien i pięter porosłych warstwami, piętro w piętrze nad piętrem, pomiędzy piętrami, potem skok i szczyt nagle obciosany heblem, krztusi się płaskim dachem zatkany jak kneblem, lub z świstem leci w górę wieżą niedościgłą i rozpaloną w niebie zakłuwa się igłą. Co to? Neapol na sztorc wbity? Czy księżyc strzaskany? Meteor, co się zwalił na lód Labradoru? Stos piramid czy runą? Czy to Watykany, które diabeł porąbał tysiącem toporów? Nie, to jest twarz nadświata, twarz kamienna Mahabharata, twarz, którą wyrył rzut Polifemii, twarz, którą wzdyma furia choleryka, twarz, która krzyczy po całej ziemi: Eureka! Eureka! Ameryka! Ameryka! Downtown. Zielony proch, zielony szron, bezludne bruki w noc powleka. Nadmorski wiatr ze wszystkich stron krzyżuje, ściga się, ucieka i świszcze, gwiszcze, hałasuje, puste ulice bombarduje i na swój ostry szpon, na harpun dzidy i sztylety wbija, nadziewa martwy świat, ostatni dnia zeszłego ślad,
porzucone gazety. W nich śpi zziębnięty stary dzień, zmęczony, spracowany, tępy. Miniony dzień, umarły dzień, połowiany w strzępy. Wiatr porwał, zdusił go, potargał, stustronnicową szmatę zmiął, na poszarpany zdeptał szpargał. I znów ją podniósł, znowu wzdął i w tchnieniu złym i niszczycielskiem o mur umarłym chlasnął cięskiem, skatował, storturował, sklął. I wloką się pustą ulicą szmaty, nekrologii dnia umarłego, plakaty. Padają, ścielą się, wznoszą, stare gazety litości proszą i rozwiewają się strona po stronie zdarzenia, ludzie, katastrofy, agonie. Światy w okrutnym swym wizerunku płachtami o tony biją, błagają o łaskę czyją. Wiersz pisany na pocieszenie. Wracam z Nowego Jorku, zmęczony, zbity, zły, ogłuszony, do mojej nory, lasów i skał. Przez 4 godziny, przez całą drogę marzę tylko o jednym, że będę spał. I przyjeżdżam i właśnie usnąć nie mogę. Zamykam oczy i czuję się żaden, w jakimś pustkowiu niczyjem. I nie wiem dlaczego przychodzi mi na myśl miasto Stryj nad rzeką Stryjem. Jeszcze mam uszy pełne tamtego hałasu, ale już słyszę na ulicy Zielonej krzyczące o wiośnie na drzewach gawrony. Latem festyn kolejarzy w Olsztynie konfetiami po oczach mi płynie. I płyną wakacje, i śnieg na górach leży, i zegar bije przy gimnazjum z kościoła. I myślę, jednak ktoś stamtąd mnie woła. Kto taki? Czas? Patrzę za siebie, na wieży widać wyraźnie. Jest kwadrans na pierwszą, wskazówki mają profil Dantego. Kawka nad nimi się czarna kołysze. I nie wiem, po co tu wszystko piszę, by się pocieszyć w tym nędznym wierszu, że jednak mam jeszcze coś swego. Nocny nalot. Znowu nie mogę spać. Odbijam się z ziemi i lecę razem z tobą. Tak jak czytam o tym. Ponad Anglią, kanałem, Niemcami ciemnymi, mściwym nadciągam w nocy bezsennej nalotem. Bezgłośnym sterujemy w obłokach motorem. Nie widzą nas, nie słyszą. Schodzimy do dołu. Spójrz z góry na te miasta. Usnęły wieczorem, by jutro się garściami rozwiewać popiołu. Już czas obudzić śpiących. Nad nocą rozwlekłą pochyl się. Przymierz celnie, włącz kontakt wyrzutni i uderz śmiercią z wysoka. I strąć na nich piekło, tak jak oni strącali. Lub jeszcze okrutniej. I wracaj. Wracaj rychło. Noc bardzo się dłuży. Zrywam się znowu, słucham.
jak huczy wśród liści. Nie mów nic. Ja wiem, ile do takiej podróży bezsennych trzeba nocy, bez dna nienawiści. Msza żałobna w katedrze nowojorskiej, rok 1943. Stąd, duchu mocy, wzmóż nasze siły nad rozum, nad uczucie, ponad kobiecy i męski płacz. Wzmóż nasze siły nad bratnie mogiły, nad rozpacz sierot i wdów, nad wygryzione gazem rany, nad niepokój nocnych nalotów, nad lęk, gdy ktoś do śmierci nie gotów i jeszcze pragnie ust ukochanych. Patrz, nad ludzkiej poddani próbie, tylekroć zaprawieni w cierpieniu, stawiamy czoła idącej zgubie, walczymy o siebie i świat. Wzmóż nas do końca, tę wojnę wygrać musimy, tej jesieni, tej zimy, a może za wiele lat. Wzmóż nas nad śmierć i życie, musimy bić się, musimy bić się do ostatniego dnia i do ostatniej nocy. Nad rozum, nad uczucie, nad wszystkie mogiły. Stąd, duchu mocy, wzmóż nasze siły. Módlmy się za najbliższych. Imiona marzną nam w usta. Za wywiezionych w pociągach, nie wiedzieć w jakim kierunku. Za utraconych bez wieści, w pustkowiach, na osiedleniu. W jurtach, gdzie siostra jest nasza matką kirgiskich bękartów. W stepach, gdzie plewy pożywne i dzieci szukają w nawozie. Za bezimienną Kalwarię. Módlmy się za niewinnych. Lekarzu, coś trędowatych z cieleśnej oczyszczał skazy, spójrz, jakich od człowiecza omdlałych z głodu ginących od nieleczonej zarazy. Módlmy się za niewinnych. Światło nad ziemią rodzinną, blasku zachodów i wschodów, przebij ten mrok niepojęty, co czarną pada powieką na oczy twoich narodów. Módlmy się za Polaków, męczonych, bo byli z Polski. Za Żydów rozstrzeliwanych, bo mieli z nami ojczyznę. Za Ukraińców zesłanych, bośmy po społu uciekli. Za wszystkich bliźnich w kraju, po ojcach i po matkach. Za owoc tej samej ziemi, ludzi tej samej przyrody. Chleba tego samego, ognia, powietrza i wody. Za wszystkich z naszego domu. Módlmy się za niewinnych. Usłysz nas, Panie, i zbaw ich, którzy wyzbyci wolności, obezwładnieni przemocą, życia nie mają własnego i grobu dla własnych kości. Musimy bić się do ostatniego dnia i do ostatniej nocy, nad rozum, nad uczucie, nad wszystkie mogiły. A więc stało się. Gruzy już tylko i klęska. I skowyt nieczłowieczy spod ziemi dalekiej. Zamknijcie jej kamienne na czole powieki. Umiera pokonana. Umiera zwycięska. Już tylko widmem błądzi. I jest tylko zjawą. Ale na ciemność wstaje i wachty roztrąca. I w górę idzie smugą, szeleszcząc miesiąca. I jak kometa wróżbą rozświetla się krwawą. Mija granice, armię, moc wszelką przerasta. I nocą przelatując ze swej wysokości, jak gromowładna klątwa nad ziemią podłości, los świata zapisuje w los jednego miasta.
rozbita kałuża, mokrą parą zachodzi, oczy zalepia. Patrzę, nie rozumiem, jak zerwać tę błonę ze szkła, domacać się twarzy prawdziwej. Kto to? Ja? Czy mój brat, zatłuczony pałką w majdanku? Dialog przy fajce. Abażur z ludzkiej skóry, popielniczka z ludzkiej czaszki. Czemu nie? Wszystko się może wydarzyć i myśmy powinni o tym, jak dojrzali panowie, spokojnie, wieczorem przy fajce, poważyć. Ile milionów Żydów, ile milionów Polaków? Kto to wie? Nikt ich nie zliczy. I nie bardzo o czym tu gważyć. Więc jak dorośli, spokojni panowie, raz na zawsze powinniśmy wiedzieć, że to wszystko może się znowu kiedyś wydarzyć. Rozmowa z zawiadowcą stacji. Ojcze, mój zawiadowco, weź czerwoną czapkę, wyjdź na peron. Przepuść ten pociąg do końca drogi, bo pełznie powoli. Tyle podróżnych, a nikt nie wie dokąd. Nie ma przystanku, nikt nie wysiada. Co to za kolej? Tyle sekretów w szarych wieżach, a wszystko ucieka w przestrzeni. Tyle świata przebiegłem i czekam, kiedy się ze mną zmieni. Trzeba by wysiąść, wyjść na drogę pod kamieniami wysokimi. Mój zawiadowco, ja nie mogę porozumieć się z nimi. Czas by dojechać do końca, zanim się serce zlęknie. Ojcze mój, przepuść ten pociąg, świat mi ucieknie. Widocznie jeszcze nie ma wyroku. Zostaw to innym sądom. Przypatrz się jeszcze nieprzemierzonym morzom i lądom, dobru i złu. Na niebie i w piekle nie ma przystanku. Będzie przystanek. Wszyscy wysiądą. Nikt nie ucieknie. Dach i ściany. Mam obsesję dachu, aby deszcz nie padał do środka. Mam obsesję ścian, aby wiatr nie przewiewał na wylot. Chcę się ukryć, schować się i pisać. I nie mogę zejść z ulicy. I stoję na słocie, która w oczy zacina. I przemoknięte książki ściskam pod pachą. I czuję, jak wysuwa mi się jedna, najcieńsza, i jak upada ustami na trotuar, jak wiatr szarpie jej otwarte stronice. I nie mogę podnieść tej nieszczęśliwej, i nie mogę podnieść tej nieporadnej, i nie mogę podnieść tej najdroższej. I stoję na deszczu i wietrze, a mam obsesję dachu i ścian. Wstydź się tem wzruszyć, fiołki w październiku.
znikł. Ale nie mam na to sposobu. Wyszła na miasto i pachnie w koszyku wiosna wyjęta z grobu. W mokrej gliwinie teczki z inspektów na dworze. To wszystko. Lecz jakże stąd odejść? Nie wiem, czy przeszła już dawno, czy może woła mnie znowu młodość? Biegłbym za tym zapachem, patrzę w którą stronę, na powietrzu nagle mi znika. Ach, śmieszne serce. Sekundę spóźnione. Na wiatrach października. Romans. Uciekała przed nim roześmiana. Błyskały wysokie kolana, gorąco buchało od ziemi, trawy ostro cięły po skórze, wiatr lipcowy ocknął się w górze i ustami ją bił miłosnymi. Ale nie chciała zgodzić się na to. Uciekała tak całe lato i kiedy wieczorem ją dopadł, było już późno. Leciały wrony w białym powietrzu, ogołocony po polach w luksie listopad. Stanęli naprzeciw siebie oboje, marzli wargi. Ja się nie boję. To wszystko. To wszystko, co rzekła i osunęła się powolutku, zapędzona w śmierć pewną smutku przez miłość, od której uciekła. Kufer. Na strychu śpi mój powrót. Kufer blachą okuty, walizy, cała moja ojczyzna, paszporty, obywatelstwa, emigracyjne wizy. Kufer, mój wielki majątek, którego tutaj mam bronić. Normalny nieszczęścia początek i obłąkany koniec. Kufer starych, zjełczałych dzieci, gotowych dalej dziecinnie ci głupieć i wśród niezdatnych na nic rupieci samotność dzika, gorycz nostalgii, najrozpaczliwszy rupieć. Psie wycie za moją ziemią karpacką. Spazm, do którego wstyd mi się przyznać. I przeprowadzka za przeprowadzką. Z Ameryki do Europy, z Europy do Ameryki. Kufer na plecach, schodzone stopy. Ojczyzna. Taki jest bagaż. Taki wojaż. Taki mój rozkład jazdy. Wszystkie strony świata otwarte. A wyjścia z żadnej. Taki jest potrzask. Ani co wziąć stąd, ani z czym dobiec na koniec. Strych mój i powrót. Zguba i miłość, której zabić nie umiem, ani obronić. Uwikłany. Uwikłać, straszne słowo. Uwikłany to ja. Uwikłany w przyszłość i przeszłość, we włosy dwóch opiewiec. We wszystko, czego nie mogę rozdzielić, co na dno mnie pociąga i wydobywa z dna. Uwikłany w to, czemu nie mogę dać rady. Uwikłany w to, o czym błądzę, marząc,
uwikłany w miłość, bezsiłę i gniew. Przewijam te straszne słowa. Myślę, że to bandaże. Ludzie to krew. Czarne błoto. Ojciec prowadził mnie do sadu i pokazywał rzędy morów. Obchodził mizerny swój zakątek i pytał mnie za każdym razem, jak zrobić w stronach tych majątek. Może hodować jedwabniki, a może zacząć kopać na mokrych gruntach torf. Matka pisała: przyjedź o 5:00. Jest taki pociąg. Nic nie szkodzi, że to tak wcześnie. Już się krzątam. Ojciec po rosie boso chodzi. W sadzie ścinają teraz trawę. Cały dzień razem pobędziemy. Napisz nam kiedy. Zaczekamy. Wysiadłem w Toruniu. Stacja pusta. I nie wiem, gdzie to czarne błoto. Jak tam się dostać? Coraz bardziej dzień się rozjaśniał. Tyle światła. Co tu robić? Puściłem się piechotą. Piaszczysta droga, dość daleko. Niska sośnina, las pachnący. Posłuchiwały w nim dzięcioły. Na szkiełkach rosy mokre słońce. Jaki to marsz był ozdrowieńczy, młodzieńczy i wesoły. Byliśmy razem cały dzień. Od rannej kawy pod drzewami, aż do wieczora, gdy równiny pokrywał kolor nikotyny. Z nad Wisły nadciągała mgła. Torf, jedwabniki i kłopoty. Wszystko się jeszcze jakoś zmieni. Przyjedź niedługo, zobaczysz, jaki w tych stronach piękny początek jesieni. Już nie pojadę. Wszystko zmieniło się aż nadto. Odeszło najdalej jak można piaszczystą leśną drogą między sosnami. Poza ten dzień, poza światło, poza ich dom, gdzie nie ma nikogo. Poszło tą drogą złowrogą aż do granicy przerażających słów. Przeprowadzka. Wynoszą łóżko, trumnę. Wynoszą biurko, trumnę. I lustra zdejmują ze ścian. Przenoszą mnie w inne życie, pod inny hak na suficie. Z czarnej ospy po gwoździach do innych czarnych ran. Rozpakuję tam książki i manuskrypty, dziesiątki ołówków i piór i znów będę pisał. Nie wiadomo dla kogo. Przed domem bajał na progu, wieczorem zachodził do karczmy, mówił za siebie i odpowiadał, trochę jak grecki, a właściwie jarmarczny chór. Po co piszę, aby coś okazało się piękne, stało się faktem, nie dało się cofnąć, aby odtąd trwało niedosięgłe dla nikczemności, aby przy nim bezsilna była nienawiść i przemoc, aby choć taka wolność miała gdzieś swoje azylum, a wszechpotęga zła, choć taki opór przeciwko sobie. Po to piszę. I gdybym nie był pewny, że mam rację, nie wiedziałbym, po co istnieję.
wszystko wam oddam, tylko nie te trawy łąk pokoszonych i cieni pod modrzewiem. Szuwarem pachną zamglone stawy i coś gadają. Co takiego? Nie wiem. Cały dzień chodzę, przysiadam w tym cieniu i to, co widzę, powtarzam bez związku. Piasek, zielone kamyki w strumieniu, łąki i stawy i znów od początku. Dopiero nocą, gdy idziemy z krajem rzęs ponadwodnych w blady księżyc z wosku, zgaduję nagle, że idę mym krajem. I trawy pachną i więdną po polsku. Butelkę Tavela, porcję Camemberta i kilka Zaltstangli i połóżcie to przy wejściu na ciepłym, otwartym cmentarzu w Nowej Anglii. Przynieście mi też stare buciki mojej żony, płyty z drugim i piątym koncertem brandenburskim Bacha, reprodukcję Rembrandta i Braka, parę wierszy Bodlera i Rilkego, a z przyjaciół Lechonia. I dość będzie tego. Reszta to już tymianek, geranium i lewkonia. Dla ptaków dodajcie słonecznik i nieprzejrzałą kukurydzę. Zostawcie wszystko przy wejściu na trawie. Idźcie sobie. Sam się ubawię. Niech was nie widzę. Rozmowa z księdzem. Księże, zgódźmy się. Niebo nie jest w modzie. Ludzie uciekają z tamtych sfer. Płyną jak szczury z okrętu po gołej wodzie na same dno zamętu porze. Mówisz, że to epoka winna wszystkiemu złu. No ale epoka to my. Na szczęście nasze ostatnie bezsilni, niewtajemniczeni, zniewoleni, z rękami w pętach, tylko przelotem tu. Ja jestem zgodny. Podaj mi twoją wieczność. Bez alegorii i symbolu. Nie chcę się dłużej wygłupiać w sophisticated wykrętach ludzkiego entomologa nad ludzką mrówką w polu. Tylko, że mrówczy kwas i pot człowieczy to wspólne kadzidło, chwała władzy i przemoc, która się w ślad wlecze, epoka po epoce. Czemu więc męczę się nad słowem, nad jakimś życiem innym i nowym w te beznadziejne noce? Czemu się staram o ten świat, gdy trzeba wybrać się na drugi? Uwierzcie mi, tu kłamią wszystkie słowa i ludzki czas też kłamie. Księże, po co ta cała rozmowa? Podaj mi uncję wieczności do diabła z epokami. Przerażony, do czego zdolny jest człowiek. Zachwycony, jak piękna jest ziemia i świat. Cud te gminę fagi. Jedną wagą podnoszę bunt, drugą wyznaję miłość. Dla rozpaczliwej równowagi. Niezła, niezła. Nie podołam. Nic nie zmienię. Ani w ludzkiej zagładzie, ani w ziemskiej urodzie. Ale dla czegoś, co jest silniejsze niż ja i 100 razy więcej ode mnie znaczy, trwam przy mojej zaciętej niezgodzie. Podnoszę bunt, podnoszę miłość,
podnoszę wielkie, żywe istnienie przeciwko rozpaczy. Aleluja! Na cóż czekam? Na matkę głupich? Na żadną nadzieję? Na wszystko już było? Na nic się nie zmieni. Na może jednak. Na co by było gdyby? Na ślepy przysłówek. Na sklepu za ułek. Na krok przy drodze. Na skupnie kto idzie. Na co tam nowego? Na nic, proszę pana. Na prawo i lewo. Na trele morele. Na głupią nadzieję. Na listonosza. Na aleluja. Na zmianę wszystkiego. Co mi zostało tutaj? Słowo. Konar z wiecznego ścięty drzewa. Ciosam dzień skrzypce i na nowo jezior w mych rękach szumi, śpiewa. Co we mnie jest naprawdę? Słowo, w którym się rodzę jak w kolebce i w którym trumnę mam sosnową, życie i śmierć. Powtarzam, szewce. Co tu zostanie po mnie? Słowo i w głąb wpuszczone me korzenie. Ziemia z nich zagada mową. Z ziemi powstałem, w nią się zmienię. Wejdź w mój sen, nie zbudzisz mnie. Płynę po wielkiej rzece, od brzegu do brzegu ręce, serce na ciemnym dnie. Nie lękaj się, otwórz drzwi. Wejdź do pokoju, nie zbudzisz mnie. Nie śpię, szukam po ciemku brzegów, które trzymałem w ręku, jakiegoś gruntu na jakimś dnie.